Tinan 2022 ou 23, ha'u la lembra, ita-nia governu Timor-Leste aprova ona no deside hasai rezolusaun ida iha reuniaun Konsellu Ministru, hodi deside loron 4 fulan Jullu hanesan loron nasionál ba ema ho defisiénsia. Agora, objetivu husi, ha'u fila fali, objetivu husi selebrasaun loron nasionál ema ho defisiénsia, tanba ne'e maka iha tinan 2023, 24, iha tinan 2025, Ministériu nafatin tau orsamentu ba selebrasaun loron nasionál ema ho defisiénsia ne'ebé ita-nia governu Estadu Timor-Leste deside tiha ona. Entaun, tinan 2025, ita atividade ida-ne'e, ita sei halo iha Manatuto, sei realiza iha Manatuto. Objetivu husi atividade ida-ne'e mak ita hakarak promove igualdade, oportunidade, partisipasaun ativu ba kualidade moris ema ho defisiénsia, ne'e hanesan kontribuisaun ba prosesu ba dezenvolvimentu sosioekonómiku iha Timor nian. Segundu, mak ita hakarak define área intervensaun hamutuk ho estratéjia governu, hodi prevene no trata reabilitasaun no reintegrasaun ema ho defisiénsia. Terseiru, mak atu aumenta propriedade sosiál no hamenus dezigualdade sosiál entre ema vulneravel sira, liuliu sira ne'ebé mak ho kondisaun defisiénsia. Ita hakarak mós promove direitu ema ho defisiénsia iha selebrasaun ida hanesan ne'e. I objetivu ida mak atu valoriza loron nasionál ba ema ho defisiénsia iha ita-nia Timor-Leste. Loos duni, iha tinan 2024 ne'e loron nasionál ita halo iha selebra Likisá. Iha tinan ida-ne'e 2025, ita selebra loron nasionál ba ema ho defisiénsia iha munisípiu Manatuto. Iha razaun ida. Primeiru, atu hatete katak, haree fila fali iha rezultadu sensus uma-kain tinan 2022, munisípiu Manatuto mós ninia númeru ema ho defisiénsia ne'e, nia persentajen ka nia númeru ne'e boot. I tanba ne'e maka ami halo konsultasaun ho ami-nia Sua Exelénsia Ministra, deside katak haree ba númeru ema ho defisiénsia iha munisípiu Manatuto boot, entaun ita hakarak halo iha Manatuto, atu hasa'e mós konsiénsia komunidade sira kona-ba asuntu defisiénsia ne'e rasik. Tanba ne'e mak tinan ida-ne'e ita deside loron nasionál ema ho defisiénsia ne'e ita realiza iha